Si telu sada. Tuhan ras kam, janah ras kam ka pe. Enda me Berita Si Meriah rikutken Lukas. Pujin man baNdu, o Kristus. Teopilus si ihamati. Nterem kalak enggo nuratken alu ratur kerna kejadin-kejadin si erjadi i tengah-tengahta. Kalak enda nuratken kai si enggo ituriken man banta, e me si ituriken kalak si ngidah kejadin e tangtangna nari dingen meritakenca. Dage, perbahan enggo kupepayo alu megermet kerina kejadin e i bas mula-mulana nari, e maka mehuli kuakap adi kusuratken ka alu ratur man bandu. Kubahan e gelah tangkas man bandu, maka tuhu-tuhu nge kerina si enggo iajarken man bandu e. E maka mulihken Jesus ku Galilea, janah ikuasai Kesah Si Badia Ia. Mbar me berita kerna Jesus ku belang-belang daerah e. Ngajar Ia i bas rumah-rumah pertoton si lit i jen janah kerina kalak muji Ia. Seh ka pe Jesus i Nasaret, e me kuta inganNa ipebelin. Sanga wari Sabat ku rumah pertoton Ia bagi biasana. Tedis Ia guna nggogeh Pustaka Si Badia. Jenari ibereken kalak man baNa kitap Nabi Jesaya. Kenca ipepayona, idahna me ayat-ayat si atena iogekenna e me, "Kesah Tuhan lit i baboKu, sebab enggo ipilihNa Aku guna meritaken Berita Si Meriah man kalak si musil. IsuruhNa Aku erberita man kalak si tertaban maka ipulahi me ia, janah kalak si pentang erpengidah me, kalak si itindas ipulihi me. Janah mpebetekkenNa masana Tuhan mulahi bangsaNa." Kenca dung Ia ngogeh, igulungNa kitap ndai, iulihkenNa man si erdahin i je, jenari kundul Ia. Kerina matak kalak i bas rumah pertoton e ngenen ku Ia. E maka ibenaken Jesus ngajar nina, "Sendah enggo seh isi Pustaka Si Badia si ibegindu ndai." Bagenda me kata Tuhan. Pujin man baNdu, o Kristus. Maba tahun pasu-pasu Tuhan. Bas rumah pertoton i Nazaret, iogeh Jesus perikop arah pustaka Jesaya. Jenari kundul Jesus ras petangkasa kempak jelma si nterem. Enda me pemenan Jesus nuri-nuri bas bena pengelana. Isehken jana pengakapen babo perikop si enggo iogena. Bas wari enda genep me nas enda Paskah idengkehkenndu. Ikataken Jesus maka nubuat Jesaya kerna Mesias si urasi Kesah Dibata guna meritaken Berita Meriah keselamaten ras tahun pasu-pasu Tuhan, terkuhi i bas diriNa. Tahun pasu-pasu nuduh kempak tahun Jobel, tupung i ja taneh ras rumah kalak musil si terdaya iulihken kempak kalak e ras utang kalak e pe ikut isasapken. Kebenaren si isehken Jesus la terjeng sada janji. Jesus kapit kalak musil ras tertindes. Ia la terjeng ercakap kerna keleng, tapi engkelengi seh mate. Ia la nuratken kerna pengalamen, tapi njadiken geluhNa si jadi sakramen pengalamen. Pusuh Jesus dem kekelengen, kerina geluhNa icurahki tahun pasu-pasu. Jesus ndalanken penuruhenNa seh ku kedungenen. Tampuk Berita Meriah e emkap keselamaten umat manusia si ienden dosa ras kematen. Nandangi matena, sekalak pemimpin suku India ersura pesusur kerajan kempak sekalak anakna. Sekalak arah kena nggancihken aku, berkat dage ku Deleng si Badianta, baba dage i ja nari kai si jilena ras si mehargana. Ise si maba si jilena ras mehargana, ia me si nandangi nggancihken aku," nina. Kenca piga-piga wari, anakna sintua maba sada iket bunga si tuhu-tuhu mejile, merim ras ngena ate. Anakna peduaken maba sada batu si melala curak rupana, tuhu-tuhu mejile dingen seh kal argana. Anakna peteluken ia la baba kai pe, nina, "Bapakku, tupung seh aku i tampuk Deleng si Badia, arah lepar ah kuidah mbabal si mbelang ras mehumur ras dano kristal dem lau meciho. Ngena kal ateku ras terincuh aku pemandangen e. Mesikel aku maka pagin banci kita ku je. Perukuren e ngkuasai aku seh maka la kubaba kai pe." Erbelas pengulu suku e, "Anakku si peteluken enda me si nggancihken aku, sebab ia enggo baba ulih kai si seh kal jilena ras mehargana, emkap penatapen wari si pagin." Ngata bujur kita kerna dahin pembebasen si enggo ilakoken Jesus kempak kerina umat manusia. Kita si enggo iselamatken ras jadi jelma-jelma si ikelengi Tuhan i jemba guna nerusken Berita Meriah e kempak jelma i sekelewetta. Erdandanken peridin kita pe iurasi alu kessa si bali, si jadiken kita si maba tahun pasu-pasu ras kebebasen. Desken Jesus, kita isuruh guna muat bagin bas penurehen jadi pembar Berita Mehuli erkelangken nggeluhta. Kata Tuhan demi perukuren ras jemba kita guna ngumputi dahin Kristus i bas doni enda. Bas Ekaristi si aloken Jesus, Mesia si urasi Kessa Dibata, sikataken maka nggit kita muat bagin bas tugas ras dahinNa, erbage dendenen, kepetangen, kinilanggiten, ercakap ras penindesen ngancam kegeluhen si erbahan doni ndauh idur seneng ras dame. Kerina pengikut Kristus muat bagin i bas ras isuruh maba kebebasen, dame ras keriahen ukur, ras pe njadiken tahun pasu-pasu Tuhan sada kininta i jenda ras genduari. Amen. Marilah sipuji Tuhanta, ermasmur ras rende meriah. Lupaken ukurndu si nggeluh, nanami keleng ate Tuhan. Seh kal merkelengna Tuhanku, si ringan.